Hi vawizan ei hun tawp tak zana hin siem thar nawkna ti thupui a ni kha lungrila chan tam tak el a la um a. Siem thar nawkna khawlpui chu Kalvari-a a nih a. Chu Kalvari-a chun Lal Isu Krista cross-a a nih a nih. Chu chu tak chu siem thar nawkna a nih ti kha ti ngei ta. Vawizan chu ei hun hi dit khawp lo takin ei inṭhe ding a ni leiin thupui khawm tam tak el chu a um a. Amiruokchu chuong lai chun a tawpna tieng ei lut ta ding a ni leiin. Vawizan chu hi khawvela siem thar nawkna ti mei mei ni ta lova. Chuongchun Lal Isu Krista ei hmu phat a, ringtuhai siem tharna famkim ei chang ta ding a ni leiin. Chu ringtuhai siem tharna famkim ei chang ding tieng chu thlirin vawizan chu farewell, a sap ṭawng taka farewell ei ti a. Farewell zan a ni bawk a, inṭhena dar zan a lo ni tak leiin Isu Kristan farewell thucha a hril kha vawizan hin ei thupui ding ni raw se. Isu Kristan thucha mi maksan pek kha. Kha kha vawizanin eini Revival Crusade zan nga lai ei inkhawmna hin a tawpna tak zana kohran mipuihai po po khawm mani hmun le ram senga invak dar ei ta, Pathienin mi ṭhuoi a ta, khawlai tlang am, khawlai rum am, khawlai kil am ei um ding a na chu mani hmun le ram senga ei um chang khawma Lal Isu Kristan farewell thucha a mi pek hi, a mi maksan pek hi vawizan ei tawpna ei hang hmang ding a nih. Chanchin Ṭha Johan ziek tieng kha a ni ding a na. Vawisun khan induam deuin hun ei hmang ta a. Vawizan chu farewell zan a na. Ka tum dan chun hun sawt tak hmang ka tum ta naw a. Farewell speech nei ei ta, inthlana thucha. Chu chu a ni ding a nih. Bible-a mi Chanchin Ṭha Johan bung 16-na, bung 16. Sei pet el ti mel ka ti, a thu hi a ṭha bawk a. A rengin ei hril zo naw ding khawma ei hrietfie theina dingin. Khawvel ringtu ei kalchawina nuna hin siem thar zing ei ṭul ti kha a na. Amiruokchu vawizana ei thupui ding ruok el chu siem tharna famkima ei lut ta ding a ni chu. Siem thar nawkna ti thupuia khan a tawpna ei khaikhawm ta ding a nih. Chanchin Ṭha Johan bung 16-na chang 16-na inthawk khan sei pet el ei hung tiem ding a na. Chang 22-na chen kha. Tiem lut ṭan ei tih. Inhmaw bek lovin ka hung tiem ding a nih. A thu hi khawsawt a um bawk a. A ṭha bawk. Chang 16-a, bung 16 chang 16 Johan. Sawt naw tea nangnin kei mi hmu ta naw ti ni va. Sawt naw te bawka nangnin kei mi hmu nawk in tih. Ka Pa kuoma ka fe ding leiin a ta. Chun a ṭhuoihruoihai ṭhenkhatin ei kuoma a thuhril hi ieng am a na? Sawt naw tea nangnin kei mi hmu naw ti niu. Sawt naw te bawka nangnin kei mi hmu nawk in tih a ti le. Pa kuoma ka fe ding leiin a ti hi an inti a. Chun anni ma chun, hi hi ieng am a na, sawt naw te a ti hi a thuhril hi a ngaina ei hriet nawh an ta. Chun ama an indon nuom ti Isun a hriet a, an kuoma, sawt naw tea nangnin kei mi hmu naw ti niu, sawt naw te bawka nangnin kei mi hmu nawk in tih, tia hi thuhril hi in indon tuo maw? Ti tak zetin, ti tak zetin ka hril cheu hi. Nangni in mitthli tlang a ta, ṭap bawk in ta, khawvel ruok chu lawm a tih. Nangni lungngai in ta, nisienlakhawm in lungngai chu lawmin inchang a tih. Nuhmeiin nauha an vawiin a lungngai hlak, a hun a tlung ta leiin. Nisienlakhawm nau a hung nei phing chun a thlaphang chu a hriet nawk ta ngai nawh. Khawvela mihriem hung pieng chu a lawm leiin. Chun tuhin nangni in lungngai a, nisienlakhawm Hmu nawk ka ti cheu a, in lungril lawm a tih. In lawm chu tukhawmin la pek naw ni hai cheu. Pathienin a thutak mal mi sawm pek raw se. A thlamuong um tlak cher chawr ngei maw. Tuta ei zuk tiem kha. Siem thar nawkna ṭul rawp khawvela ei um lai hin tuta Isu Krista ṭawngbau hnuhnung tak a nih a, tuta mi kha. Zirtirhai kha an khuo sawt a, an beidawng a. An hotu tak Isu Kristan a maksan ding a ni ta a, a tho nawk hnungin. A maksan ding khan an lungngai a, an beidawng a. A ni ngei, an hotupa tak Isu Krista a um lai khawm khan Farisaihai le Sadukaihai damin nasa takin an sukduda a, an hmusit a, khang khan harsatna namen an tuok naw a. Chu chu an hriet kar lei khan ni ding a na, zirtirhai khawm kha an thlaphang khawp el ning a tih. Chu chu Isun an lungril a hriet chieng lei khan anni chu a tumin a ko a. Chutaka chun hi lai thucha hi a hril pek ta a. Sawt naw tea nangnin kei mi hmu ta naw ti ni ua. Sawt naw te bawka nangnin kei mi hmu nawk in tih a hung ti ta pei a. A tawpa chun hieng hin a hung hril ta. Nangni chu in mitthli tlang a ta, a hung ti a nih. Nakie va ei ngaithlak ang khan a ren naw pe ngei maw. A thucha reng reng le farewell speech a neipuia khawm khan, nangni chu in mitthli tlang a ta, lungngai in ta, khawvel ruok chu lawm a tih. Chun nuhmeiin nau hase a tuor a, nau a nei tawmin, nau hase a tuor a, a tuor lai chun rinum a ti hlak a nih. Amiruokchu khawvela nau a hung pieng thlak a hung hmu chie khan, a naute hmel a hmu khan, hi laia a nau hase tuor laia a lungngaina le a harsatna, a rinumna kha a theinghil hlak a nih. Chuong ang bawk chun nangni khawm hmu nawk ka ti cheu a, in lungngaina tak kha lawmin in chang a tih. In lawmna tukhawmin la pek naw ni hai cheu. Pathienin a thutak malsawm raw se. A va thlamuong um tlak cher chawr deu. Hi lai thu hi kum 2017 June thla khan kei khawm keima mimal taka harsatna neu neu rawngbawlna ka vak ang nei khan, e khai, a va mak de ti dingin a um a. Enna tieng tienghai kha chulkung hmui chel angin a tlawng zung zung, chulkung hmui chu hrengin ta nupuihai. Chu la kung hmui reng reng chu a sung kha bangban a fak ta hlak a na, a kung chu iengin a la maw a um a nih, ama chu a kung kha iengin a inchel chu a tlawng hlut hlak a nih maw. A sung tieng bangban a fak vawng an ta lei. Chuong ang ang kha chun ringtu lo ni unla khawm, mihriem rama hin harsatna ei tuok chang hin chel ding hi ei zawng nasa a, innghatna ding ei zawng nasa ve bawk a. Kei khawm rawngbawlna kama chunga ka chel chelhai chu an tlawng pei, an tlawng pei khan chu ka beidawng ta khawp el a. Chu lai tak chun Lal Isun, nangni chu in mitthli tlang in ta, ṭap in ta, khawvel ruok chu a lawm ding a nih ti le, in lungngaina chu lawmin in chang a ta, in lawmna tukhawmin la pek naw ni hai cheu ti kha ka lungrila a hung um chun, ka lawm ta em em a. Hma tieng iemani beisei maw, hma tieng iemani thil ṭha tuok ding ei hang nei a nih ti kha mi'n a hriet chun, an naw, ei harsatna khawm hi a nep hlak an naw. Chuong ang chun, vawizana khawvela ei cham sungin chu ringtu hi ni tinin siem thar ei ṭul a. Siem thar naw chun sertan hi iengkhawm a ni naw a, sertan naw khawm iengkhawm a ni bawk naw. Ringtu nun hi ni tina siem thar a ṭul. Vawisun khan ei ngaithlak an tak a. Chu lai zing chun tuta siem tharna famkim ei tuok ding chun Chanchin Ṭha Johan bung 14-na khan zuk kir put ei ti aw. Johan bung 14-na khan Isun hieng hin a ti a, in lungril lungin zing naw raw se, ṭi khawm ṭi bawk naw raw se. Pathien in ring, kei khawm mi ring ve ro. Ka Pa in a umna tam taka um a um naw chun ka hril ta ding cheu a nih. Chun, in ta dingin hmun siemin feng ka ta, in ta dinga hmun ka hang siem chun hung kir nawk ka ta. Ka kuoma lang ka ti cheu, ka umna nangni khawm in um theina dingin Pathienin a thu malsawm raw se. Chu chu Isu Krista ṭawngbau inkhel ṭhak lo ding a na. Chu chu lai chun Thupuongsuok bung 22-na khan, hieng hin Holy Bible kha a kharna an hung hmang ve nawk a. Ngai ta, ka hung vak ding a nih. Ngai ta, ka hung vak ding a nih. Ngai ta, ka hung vak ding a nih. Voi thum a hril a nih. Bung 22-na khan tiem inla ei hmu a nih. Chu chun Holy Bible hi a khar a ni chu. Ka hung vak ding a nih tiin voi thum zet a hril a na. A va hril chieng lawm lawm de aw. A hung ding hi hre naw pal an ti ti hi, inring naw pal an ti ti hi, a mi va zuk ṭipui lawm lawm de aw Isu hi maw. Chuong lai zing chun Thessalonika thawn khatna bung 4 chang 16-na ei hma dawm ṭan ta a, chu chu rapture ei ti a nih. Rapture chun Lalpa ngei chu khek ri le, vantirko chungnung tak rawl le, Pathien tawtawrawt ri le, vana inthokin a hung ṭum ding a ni si a. Chun Krista thi tahai chu tho hmasang an ta, eini dama lo la umhai hi, annihai ruol khin sum lai khin zuk lakin um ei tih. Chuongchun Lalpa kuoma kumkhuoin um ta ngei ei tih, a ti ni kha. Chu chu ni chun, chu Lal Isu Krista hung pha ta, eini khawm ama kuoma ropuia ei inlar ve ding hun tak kha siemtharna famkim a nih a. Chu chu tak chu a tlang tieng ei tiem pei chun Thessalonika mihai kuoma Paulan, Korinth mihai kuoma khawm a hril a. Hi hmawn thei hi hmawn thei lovin, chu chun ta chu siemtharna famkim, hmawn thei hi hmawn thei lovin, hi thi thei hi thi thei nawna in, chuongchun hi chawimawi loa tu hi ropui taka kei tho ding a ti nawk a. Chu chu a tleng danglam ta, a tleng tina a ni chu. A tlak danglam tina a ni chu. Hnuoi taksa chu van taksain a tleng danglam a ni chu. Pathien ropuina dingin nikum hmasak lai kha Nepal kan zuk fe khan West Bengal-a hieng hin kan lut phei a, Kakarvitta khun ka la fe ngai lo a ni bawk a. Kan hang lut khan dawr te tin khan pawisa tlengna lo um vawng a, khang khan ka lo hriet nawh. An le pakhatin, Pastor, hi lai hi ei pawisahai kha ei chawi lut thei ta naw, ei hmang thei chuong ta naw ding an leiin tleng a ṭul a ni ta. Kan hang tleng ta a, dawr te chi te te hai khan kan tleng a, khan Nepal pawisa kha kan chawi a, kan lut ta a. Kan hung kir tieng bawk chun India pawisan kan tleng nawk a. Kha Nepal pawisa khan kan tleng naw chun Nepal-a kan um sung khan kan hmang thei naw ding, kan che thei naw ding a ni chu. Chuong ang chun hi hnuoi silfen hi van silfen, van taksain a tlak danglam ding a na, chu chu a tleng ding a ni chu. Maw, a tleng danglam ding a ni chu. Chu chu tleng danglamna tak chu, chu chu ni, a ni ngei sandamna famkim ei ti a, chu chu siemthar nawkna ni ta lovin, siemtharna famkim an ta chu. Chu siemtharna famkim chu tuhin ei la tuok naw a, ei la chang naw a. Amiruokchu Lal Isu Kristan a hung nawk pha chun, ama ringtuhai chu siemtharna famkim chang dingin a mi ditsak a, siemtharna famkim chang dingin Krista chun a mi buotsai a nih. Pathien ropui raw se. Nghakla va um de aw. Khu chu ni chu mihaiin an lo nghakla a. Nghakla takin aw ka thlir ka chatuon hmun ding. Iengtik am chu hmun mawi chu hang tlung veng ka ta. Hi khawvel kan zinna ram hi ngai lovin van hmangaina par tlan ei la leng ding. Tuhin chu famkim lo ei ni. Chawimawi loa tu ei ni. Amiruokchu Lal Isu Krista van sum chunga tawtawrawt ri le hung pha chun siemtharna famkimin ei la inlang ve ding tina ni chu. A ropui ngawt el. Paula'n a hriet chieng lei khu hin, tulai hin chu a hlim tla chau a nih ei chu ei tuok hi a ti a. A hlim tlain ei inmei ruoi ruoi chu ni chu maw. Chuleiin chun hi a tak ngeia siemtharna famkim ei chang ding hi Lal Isu'n a mi lo hril chieng pek khawp el a. Chuleiin khu chun, nangni chu lungngai in ta, ṭap in ta, khawvel ruok chu a lawm ding a nih, a hung ti a nih. Khawvel piengzie reng reng a nih, aw unauhai. Lal Isu Kristan khawvel mizie indik tak a lo tarlangna chu hin a chieng a nih. Ana chu Bible-in a mi hril pek dan le nang le keiin khawvel ei hmang tum dan hi a lo inkal deu am a ni aw ka ti a nih. Ei ngaituo chet chet ka nuom. Lal Isu ruok chun khawvel a ni a, a sap ṭawng zuk haw ka thei ti aw. Khawvel nature a piengzie reng. Hi khawvel pieng zie reng chu ṭap in ta, lungngai in ta, a ti ni chu. Ana chu eini ruoin hmang ei tum dan ruok hi chu ni tina innuina ram vawng hmu dingin ei hmang tum bawk a nih. Chu chu ning a tih. Billy Graham thuhriltu hmingthang takin khawvel hi a nature, a pieng zie ṭapna ram a nih. A van dik char char de. Ṭapna ram a na, amiruokchu in hang tho char khan ni tinin ṭap dingin inring ro, a ti ni chu. Ni tinin ṭap dingin inring inla, amiruokchu ṭap nawna in lo tuok a ni chun chu ni chu in ta dingin ni vang nei ning a tih. Eini chu ni tina ei hang tuokpui hai, ei hang tho char inthokin iengzam ei hmu ding, iengzam ei nui ding, a lawmumna tieng vawng tawng dingin maw ei inbeisei a. Ana chu khawvel pieng zie reng chu ṭapna ram a ni tlat a ni chu. Chuleiin chun a lawmumna a tawng ta lovin ṭapna ram ei hang lut pha le harsa ei ti zuol hlak a nih. Chu chu ding chu a ni nawh. Chuleiin tak chun ringtuhai hi khawvel hi ei hmun le hmang a ni naw tlat lei khan ṭapna ram na na chun ni tina ṭap ding angin inbeisei ei ta. Amiruokchu ṭap nawna ei lo hmu hlau a ni chun ei vang nei a ni chu. Ei lawmna sang el ding naw. Chuleiin chun mihriem nauhai ei tin zawn dan le Pathienin hi khawvel pieng zie a mi hril pek hi an mil naw hlein ka hriet. Ei ngaidan khawm tlak danglam ei tiu. Lal Isu Krista mi ngai pek dan ram hi ei ngaidan ram ni sien la chu aw. Chu chena inthok chun kei khawm ka lungril te te chun zingkar kan tho charin vawisunin aw, vawi iengzam ṭapna ram ka hrut ding le ti hi ngaituona hung cham hlak a. Ana chu chu nia chun ṭapna, lungngaina le beidongna ka tuok naw ni chun ka lawmna zuol khawp el. Chuleiin chun unauhai, vawizanin nangni chu ṭap in ta, lungngai in ta, khawvel ruok chu a lawm ding a nih a ti a. Ringtu ang lut ta inla. Ringtu reng reng khawm hi Pathien mi siem dan. Genesis bung 1 chang 5 khan ei en chun, inthim chu zan an buk a, chu zoa chun var chu sun an buk a. Chutaka chun sun le zan a hung um ta a, a hung ti ta a. A mak maw? Sun le zan a um a ni hi. Ei ke hi a chang tieng le voi tieng hi hieng hin pen hrat dingin chuin, hieng hin a hmasa lem dingin chuin, hla deu deu ei lo phak thei ang deu khan. Khawvela ringtuhaiin ei palna ram hi aw, mak ve tak. Khawvel nangni chu lungngai in ta, ṭap in ta, khawvel ruok chu lawm a tih, a ti kha a ni, an dik khawp el. Ei lawm am a ni ti le a khela lungngainain a mi nghak a. Ei lungngai am a ni ti le a khela lawmnain a mi nghak a. Ei nui am a ni ti le a khela ṭapnain a mi nghak a. Ei ṭap am a ni ti le a khela innuinain a mi nghak nawk a. Chu chu ni naw ni, hla phuoktuhai, lungngai le lawmin tlak tlengna an ta, hla'n an lo sak a. Lungngai le lawm an tlak tleng zung zung a, chu chun Zion ram thienghlim chu ei pan a ni chu ti. A mak maw? Chuleiin chun khang khan ei fe pei a, iemani chang ei lawm ei ti le, lungngainain a mi nghak pei ei ti kha. Amiruokchu unauhai, Lal Isu Krista hniengnung suitu le ama nungzuitu indik takhai ta ding lem chun a ni zuol bik a nih. A san chu iem? Peter thawn khatna bung 2 chang 21-na chun, Krista khawm khan a tuor pek cheu leiin, hieng ang hi thaw dinga ko in ni saw naw, a hniengnung enkhi dinga maksan pek cheu kha. Iem a na, a mi enkhi dinga mi maksan pek chu? Krista tuorna tuorpui ve ding le Krista tuorna ṭawmpui dinga a hniengnung enkhi ding a mi maksan pek reng reng hi a na. Ei lampui khawm hla'n ei sak kha te, ka van lampui chu cross a ni ta. Cross a ni si chun cross ti chu tuorna, channa, mualphona, iengkim a ni vawng. Kha lai zing khan Lal Isu hniengnung zuituhai lem chu a bik takin a ni zuol bik niin ei hriet a nih. Ei lam hraw hi lampui inhawi chu a ni naw khawp el. Genesis ei en a, Isaka nauhai Jakob le Esau. Esau khan a upa, a ni rawh, ka ṭawng suol. Jakob khan a upa Esau malsawmna lak ding kha lain, A pa inthawkin ram hla taka a fe ta a. Chutaka a fena chun a puhai, a pu Laban hai vel ang tlung khan a pu nau pahni, Rakil le Lea, khanghai kha a dit tak kha Rakil a naupang lem kha a na. Lea kha chu upa lem a na, a na chu Rakil hlaw ding khan kum 7 rawng a bawl a, pu rawng a bawl a, a na chu a kum 7-na khan Lea a pek lem tlat kha a mak a ni maw. Chu lai chun a mak ngei a na, iem a ta hi lai hi Rakil hlaw dinga ṭhang la ni bawk si a, Lea a hlaw kha. Jakob khawm a khuolzinna hin a lo tawng ve ni ti. A dit tak hlaw ding khan a dit naw kha a hlaw lem hmasak a ṭul si. A san chu a ram dan a nih. A pu khan an ram dan ang taka Jakob kha a lo treat a ni kha, a lo treatment a nih. Mi ram dan chu fe pel thei ni lo chu. Eini khawvel ram dana ding chun an hawina hi hmasa sien la, tina te thawna tieng tienga hmuingil tak, aw, ei tina tieng tieng tlung zung zung, ei duthusam ram kimna ram, chu chu ram chu a hmasa taka lak chu ei hang beisei hlak a nih, ringtun. A na chu Pathien thuthlung ram dan indik tak ei hmang ding chun Jakob khan Laban hai dan a hmang ding a ni lei khan, a dit tak Rakil a nei ding chun a dit naw Lea kha a nei hmasak a ṭul a ni chu. Chu chu a ram dan a nih. Pathien ram dan indik taka ding chun channa khela lungawina, tuorna khela lawmna, mualphona khela chawimawina. Chu chu a ni zat zat pei. Ei ram dan hi a va danglam de. Pathien nauhaiin ei ram dan hmang ngam lo ei va tam awm de. A va poi deu, ka rawl a ṭawk ta chu ka nuom angin ka khet thei ta naw ding a. Mi lo ṭawngṭaipui ro. Ei ram dan hi ei chel ngam ding a nih. Chu a ram dan ang taka Pathienin a mi treat a ni leiin, nangni chu lungngai in ta, ṭap in ta, khawvel ruok chu a lawm ding a nih a ti sa kha a na. A na chu aw, Lal Isu Krista hi khawvela a hnen hnung enkhie ding a mi maksan pek ei ti lai zingin, tina mi pakhat, pa fa ram suok ngaidibil sei fe tel an hraw a, a um a. Chu chu ngaidibil phak hma chun a pa chun a naupa kha, iengin kan lawm zing ding a ni ti kha maw. Hi tienga kan zawn tienga hai kha ka hmu thei naw cheu a, in mi hmu thei bawk. A naupa kuoma, Bawia, hi lai hin lo um la, chutaka chun nakie le kei va feng ka ta, ngaidibil khela sawn lo um ka ta, chu chun ka ko ding che a nih, khan lo um zing ro tia. Ngaidibil phak hma chun a nau a sie a, ama chun ngaidibil chu a hang hraw ṭan ta a, a hang hraw khan, a ke khan ngaidi hai khan an sun a, na ti em em a, kam a pet a, a kam pet a na sa sa khan ngaidibil kha hraw pei a, hraw pei a, hraw pei a, ngaidi kha bil kha a hraw suok ta a. A hraw suok hnung chun a naupa chu a hung ko a, Bawia, hung ta ro le, a hang ti a. A na chu i hung tawmin thil pakhat i hriet ding. Hi ngaidibil hi i hung lut ṭan ding a ni ta. Amiruokchu i pain ka lo sirna, maw, ka sirna sirbi char char kha hung zawng i ta, i hung sir ding a nih aw, a ta. A naupa chun, Ni raw se pa, a ta. A pa thu ang tak chun a naupain a zawm ta lei khan, a pain ngaidi a lo sirna kha, a lo sir mawl ta sa kha, a naupa chun a zuk sir sa nawk a. A pa ke hnung hnung khan a fe pei a, fe pei a, ngaidibila khan harsatna tuok der lovin ngaidibil a pumpel thei a nih. Krista khawm khan a tuor pek cheu lei khan hieng ang hi thaw dinga ko in nih. Ama chun thil hrim a suksuol nawh, a baua khawm zawrna hrim a um bawk nawh. Mi hala um laiin a hal ve thung nawh. Fel taka ngaituotu kuoma chun an pek lem a nih. Chu chu Krista hniek hnung a nih, hallelujah. Chu chu Krista hniek hnung chu nang le kei a nauhai hin sui ve ding le a hniek hnung chu sirbi inphet ṭhak lova sir ve dingin Lalpan a mi ti. Pathien ropui raw se. Lal Isu ke hnung thap thap sirtuhai chu, hei ha, harsatna an ti khawm khu harsatna lo ni ta le. Lungngaina an ti khawm khu lungngaina an chang thei ta le. Khu chu ni naw ni. Aw harsatna, Lal hmel hmuna, lungchim takin lo pawm ka che. Duh takin lo enkawl lem ka che. Harsatna a danga la um am? A va turu ta ṭek ṭek de. Harsatna dang la um am? Hei ha, kei chu chu chu, aw, tlan hmang chi vong ning ka hriet. Mosie chun chimbuk tieng kha, meichawk tieng kha a va hnai a, ei ti tak a. A mak bak a. Harsatna, chanchin ṭha leia harsatna le Lal Isu Krista hnehnung ei zuina rama harsatna ei lo tuok vena hi Lal Isu ke hnungin dik taka a sirbi thap thap a mi sirtuhai chun, ei pa a lo fe hmasatu mi hrang pasalṭha Lal Isu'n a lo sir mawl sa dik tak. Hallelujah! Chuleiin chun kha kha mi'n an hriet chieng lei kha khan an na bek ta ngai le na dingin ei ring a chu. Kha lei khan, kha ngai kha, Paul palin an palzut tina a ni naw a chu, Lal Isu ke hnung a nih ti an hriet chieng leiin, Lal Isu hnehnung zuituhai chun lawm takin kha harsatna kha an pal nel thei tlat. Chun harsatna kela lawmna hi a lo um ve tlat a. Ringtu kalchawi nuna ding chun, kut tum rawl char a dum a um chun, a dum ti chun harsatna rinumna entir a nih aw. Kut tum rawl char i ring nuna, ringtu kalchawi nuna a dum i hmu a ni chun, a kel char a khan chu rawl char chu a var a um a nih ti hi hriet sa ding a nih. Pathien ropui raw se. Chu chu mihaiin an hmu chieng a, a lu khawm hi aw, a ziek a ieng en a ṭawl a, ṭawl ei hmu a. Hienga a kuom ang pawm deu ṭuk ta lem khan chu chu ei tha fan a ni naw. A alu zam ringawt khan le, a alu zam kha hmuna hi a um a ni chun a bar a um ding a nih ti, a ra um ding ti chu chieng sa a nih, a ra chu ei hmu thei ṭhak. Khang ang khan ringtu nun, hringnuna khawm a lo ni pei tak lei khan, Lal Isu hnehnung ei zuina hin sun le zan a um ding a nih ti chu a chieng sa a nih. Ringtu indik tak le puitlingna ram tak tak luttu dinghai chun an hawina le sun hun chau hi an hmel hriet ngai naw a nih. An hawina chauha maw, ringtu hi an hawina chauha Lalpa tia, Pathien Isu Krista hnung zui theia inngaia, ana chu a rinum phat phat a, maw, inphat nawk pei kha chu ringtu puitling nun a ni nawh. Ringtu puitling nun indik tak chu Krista leia chawimawina khawm tuor huom, hrilsietna khawm tuor huom. Chuong anga an hawi le a rinum kha ang khat chara a pal thei phat chun ringtu fak tlak a ni ta ding. Ringtu puitling nun a hung ni ṭan ta ding a nih. Chu chu ni ding chun Pathienin mi buotsai ei ni tlat a. Chuleiin chun Isu Krista chu a hung pha chun ama hming leia harsatna tuortu le lungngaina tuortuhai po po hi van sum chunga a ni ngei, inhmu ngei ta, chu phat khu chun a nih ti Isun nuhmeiin nau hese a tuor hlak a ni naw, a lungngai a nih, ana chu nau a nei char khan a naute hmel khu kha a hmu khan a nau hese tuor laia rinum tuor a theinghil hlak a nih. Nuhmei a hre em em, pasal chun kan la chieng nawh. Maw, nuhmeiin in chieng sa a nih. Nuhmei nau hese nat dan chu hril ruol loin an ti hlak a ni maw. Kha lai khan nau an hung nei a, an naute hmel khan an hmu khan an nau hese tuor laia rinum tuor kha an zuk theinghil hmak hlak a nih. Chuong ang chun Lal Isu Krista van sum chunga a hung phat le ama le chun inhmu ngei ta, a thisena an tlan a nauhai hin ama le inhmu ta ngei ta, ei inhmu phat phat chun an nawm eini khawm. Chanchin ṭha leia khawvela ei lo vakvaina dam, mi hriet pek lova ei lo tuorna dam, harsatna hi aw, mi hriet peka tuorna ram, pansak pantlanghai mi tuorpui thei ding tawka harsatna khawm hi a um ve. Ana chu Lalrama hin mi po po kuoma inzawt thei lo chi mani char thuruka harsatna um ve a nih. Chuong po pohai khawm chu lo ni sien la, Isu Krista le ei inhmu char khan nuhmeiin nau hese a tuor lai rinum tuora, naute hmel a hmu a, a theinghil ang ang khan Lal Isu Krista ei hmu charin ei khawvela, hi khawvela rinumna harsatna ei tuok po po kha ei la theinghil vong ding a nih. Ei lungngaina chu lawmin an thleng ding a nih. Ei lawmna khawm tu khawmin a mi lak pek thei ta naw ding a nih ti hi vawizana siemtharna famkim chu chu ram chu a ni tlat tlat a nih. Isun a thisena an tlanhai, A mi hmu ni chun, hieng puon var silaituhai am an na, khawla inthawka a hung suok am an na, rinumna nasa taka inthawka a hunghai chu an nih. An puonhai chu Beramte thisena insawpfaihai chu an nih. Chu chu Lalpa zarin ei la hlaw ve ding a ni chu. Tuhin chu ei la tuor naw, ei la famkim naw. Siemtharna famkim tuhin chu ei la chang naw. Amiruokchu unau, khawvela ieng ang harsatna mi lo tuok ka hriet naw. Ieng ang rinumna mi lo tuok ka hriet naw. Amiruokchu ei tuor lai tak khawmin saphi vawk vun ang ding ei ni, ringtu nun hi. Saphi vawk vun khawm an hang insuk, an hang tum tak tak chu aw, chem thar lo khawmin a sat pawp naw. Chuong ang chun tum tlat ei ta maw. E, kei ringtu nun chu aw, Lalpa, tuta inthawk chun ei ang teacher-a inthawk khawmin a mi hnawt zuitu an um ve a. Suolin a mi hnawt zui nawk a. Ṭhang nasa takin ei lak ei ti lai zin a hung lak ve pei a. E, kei ei inring nawna tieng tieng unau, khawvel hi innghatna ding a um nawh. I ruol ṭha i ngaihai dam kha aw, innghatna tlak an ni naw thei a nih. Laibung Pahnam ram dam Lalpan a mi sukchim pek chang khawm a um el thei. A hmangai, a mi hmangaitua i ngaihai, nanga tienga ṭhanga i ngaihai dam kha i do ral dam an hung chang ni khawm a um el thei. Chuleiin chun Jeremia bung 17-na khan a hung hril ta ni, chang 8-a khan, mi mihriem ringa a ban hratna ringsantu chu thlaler hlohling nei laiin um a tih tir. Kan lau em em chu unau. Vawizanin Lal Isu Krista ti lova, i unau le i ṭhenawm khawveng le i laibung le i ruol ṭha khan ringna lo innghat pal i ti. Innghatna tlak a um ṭhak nawh. Kei a khawm ringna innghat naw ro. Ei ti la khat a speaker an fe ruol ruolin a tawp nawk pei an ti kha ieng dang an le. Speaker haia ringna innghat ding a ni nawh. Ei nu ei pa ringna innghat ding a ni nawh. Chuleiin chun ei ringna innghatna ding chu Krista a nih. Hallelujah. Krista char a nih ei ringna innghatna ding chu. Chuleiin chun innghatna tlak a um nawh. Hei ha. Kawi tin elin an hming brasa hiengin kaptu, suntu, hnengdetu tam maw. Kohran ku hi aw. Group thum ei na. Hi va, hi lai Saikot Presbytery kan lut ṭumin, crusade kan tuta ṭum khan kan hril ta. Kohran hi group thum ei um a, ei tam tam, ei tlawm tam a ni nawh, local chin le lien khawm a ni pawng niin ka hriet a. Group pakhatnahai chu hi kohran sunga hin a rau, ei ti chun chu chu, a rau ti char char, a rau ti naw chu dam lo a nih. A rau ti char char pawl ei um a. A ṭhen chu dan felna tieng, a felna tieng, a dan tieng, a mawi tieng, a ṭha tieng, a nal tieng ti pawl khawm ei um nawk bawk a. Group pakhat nawkhai chu examiner pawl. Examiner khawm ei um a ni aw. Ana chu Lalpa mi pek ni lo. Lalpan thu a pek khawm ni si lo va. MIP, mani inti poimaw. MIP ei ti naw, mani inti poimaw hai. Tu permit khawm ni lo, tu phalna la khawm ni lo, mani inti poimaw a examiner lo ṭhang hai. Hei, ha tu khawmin, ngun hlang ṭan ta. Hei, kei a lam a lama chu, a kek pam pama chu, a thaw pam pama chu, a hril ve a chu, a ni a chu. Hei, ha. Maw, a ṭha pawng tho kha a pathumhai kha kohran an um an ni aw. A tu tu khawma hnawl thei lo vawng an nih, an ṭha vawng an nih ka ti nih. A rau ti khu number 1 a na maw. Tabernacle khawm kha a sungril an thawk an siem a, a paw tieng an zo a nih ka ti. Thlarau Thienghlima kohran khu inṭan ding a ni reng a nih. Thlarau Thienghlim khu a poimaw tak a ni reng a nih. Amiruokchu a number pahnina paw tieng felna dan khawm a lo poimaw ve. Administration hai khawm a lo poimaw ve bawk. Dan hi Krista tienga mi kaihruoitu ni lo ni ve bawk. A ṭha ta lo. Chu khela examiner pawl. Vawizanin ka coat ka hung hak ta naw a, vawituka ka coat hak khan mi lo hmu ka ring a. Kha kha kan ṭhui tir a na. An min khinin an uluk khawp el. An mi measurement ṭha tawkin an lak a. An mi hang ṭhui pek a na, fit khawm kan fit el. Mi'n i nal an ti naw khawmin nal kan ti tho a nih. Dit tawka an min khia an hang ṭhui dam chu nal tak a nih. Kohrana Examiner pawl ei ti hai khawm kha aw, thlarau silfen sukmawitu vawng an nih. Thlarau rama bel min kaitirtu an na, thlarau a ti em a chu aw, kha anga mi lo thawtuhai um ku khan maw, nal deuin ei um pha pei a ni chu, hrat takin kohran rama, thlarau rama ei hmu phak naw ding ei hmu phak a ni chu. Pathien ropui raw se, amiruokchu aw, examiner pawl kha chu a sawl um tlak deu chu ning a tih. Alu quintal 1 lo buk ta lang, hung inchawk pei inla kg 1 khatin, an chawtu le buktu kha tum sawl an ti le. A sawl um tlak deu chu ning a tih. Pei chu um bek naw ni nuom dal ro. Ieng po khawm ni raw se, kha ang kohran telpuia um ei ni lei khan aw, inditna ram po khawm kha a ni nawl thei a nih. Aw, ama hin chu min pak a ta, ama hin chu aw, lamzawl mi lutpui a ta, ti hai dam, ama hin chu chuong chun mi thawpui a ta, ti hai, in lo inbeisei hai, i lo beisei hai ku khan i ti naw tieng tak damin an hung her kawi chang che khawm um a tih. Ana chu mak ti naw rawh, unau, Lalrama, Lal Isu nek hnung ei zuina rama hin, nina le ni nawna intumna khawm tuok chang um a tih. Ropuina chau hi ei ta a ni naw a, Krista hming leia hrilsietna khawm hi ei ta a ni ve a nih. Hrilsietna le hmusietna hi Lalram silfen sukmawitu a ni ve tlat a nih. Hallelujah! Zawlnei Hosea bung 5-na chang 14-na. Israel kuoma chun daidaw ang ning ka ta, Pathien ropui raw se. Daidaw ti reng reng chu zan ṭhanga a thlalak a nih. Daidaw inlang hun chu sun changa hmu ngai naw a nih. Daidaw chu zan ṭhanga mi re lai a thlalak a nih. Lal Isu Krista pasalṭha, van pasalṭha ku hi, i hringnuna harsatna zan i pal lai tak ku khan, vana hin daidaw angin Lalpa Thlarau chun a hung ṭil tlat ding a nih. Pathien ropui raw se, Lalpa Thlarau chun a siem thar nawk ding che a nih. Ku chu ni naw ni, hnuoi taksa hi chauin Thlarau hi ngui hlak sien khawm, Thlarau Thienghlimin a mi siem thar nawk hlak a nih ti. Pasalṭha na maw Isu hi. Johan bung 21-na khawm khan, khawfing chat lai takin Isu chu an kuoma, Peter hai kuoma an lar a nih. Khawfing chat ti chu zan la bo deu lo, khuo la var deu lo, an thim ṭhat lai tak tina a ni chu. Ringtu nun khawm unau lungngai naw rawh aw. I hringnuna harsatna beidongna inthim sa takin i nun lo bawm sien la khawm, inthim laia ro um pe theitu Lalpa Pathien chu daidaw angin hung far tlang a ta. Harsatna zan thima khawm hallelujah min vawrtir hlak. Chu chu ram hringnun chu ni dingin pasalṭha an lang a nih. Lungngai naw ro, insukbeidong bawk naw ro. Chuleiin chun cross lampui hi tlun takin pan ei tiu a. Missionary ropui tak el. Lal Isu inphat rawn ta, inphat thei naw ning a. Keiin lo inphat reng lang khawm ama chun a mi inphat thei ta nawh. Hallelujah. A va zuk ṭha de aw. Keiin lo inphat thei lang khawm aman mi inphat thei ta naw le ti tlat a nih. Isu hi mak tak a nih, ei innei dan ku hi. Ei inhriet dan ku inhriet dan mei mei an le. Eini nei lo theinghil laka chu ama chun mi theinghil ṭhak le. Chuleiin chun inphat thei naw ka ti, in law law mi law ro a ta. Annawleh, i ti che ding maw? Aw, ka ti a nih. I ban kan tan ding a ni naw, i ban kan tan pek ding che a nih ta. Tan ro. Dawma khelan, a ieng tak hi man hmu sa ni ka rin an hoi thei pa. Maw. Eini ro hlakin, aw. A dei e, vawizan chu ka pang an hoi mang naw e, biekin dar an ri a chu. Ei hang ti ṭan nghal a na. Vanram lut ding seng seng chu intlau an hi. Phar, ka phar ni in nuom le tan ro. Ka ban hi tan inla khawm Krista ka nina tan bawng thei naw ti ni u a ti tlat. A ropui maw? Chatuon mi ka nina thuruk chu Krista chun thup a ni si. Iengkhawmin a sukbuoi thei lo, suol sukhlum thei lo dingin Lalpan a mi dawm sang an ta. Chu lai chun i ti che ni maw an ta, aw an ta, ban a daw a. Kawlhnam an hang lak a, Lal Isu inphat naw ding maw, last chance peng kan ti che an ta. Inphat thei naw ka ti, mi ti sin ta naw ro. A ti khawm ti ta naw ro. Inphat thei naw ning a. A ti tlat a, a tawp a. Kawlhnam an hang lak a. A ban khing tieng an hang tan bawk a. Hei, ha sik ni ma pu le la. Ban voi tieng a la nei. A ban chu van tieng a phar a, Lalpa. Lal Isu, ka hmangai che, i mi hmangai bawk leiin. Ban voi tieng i mi la pek a, hi ban voi tieng hin nang ka la inpak ding che. Chutaka chun a ban voi tieng nang tan bawk naw. Aw Isu, ka hmangai che, i mi hmangai bawk leiin. Ban nei ta naw lang khawm ke ka la nei leiin ka ken ka la inpak ding che ni. A ke kha nang tan bawk naw. A thisen khan a zo ta naw ding an ta, a thi tawp tak khawm. Aw Isu, ka hmangai che, i mi hmangai bawk leiin, lei i mi la pek leiin, ka lei hin nangma ka la inpak ding che ni ta, la inpak ṭawk ṭawk. Chuonghai dam chu van khawpuia ei hmu tawl ding a na, ka zuk ngaituo khawm khun ka sik hlim a pura. Vanram ka lut chak a chu chuonghai dam khu chu ei hmu tawl ding a na. He ha Krista khawm khan a tuor pek cheu leiin, ieng ang i thaw dinga ko in ni. Unauhai. Chuleiin chun Krista tuorna ṭawmpui dingin Lalpan a mi ditsak. Ieng ang khawm ni sien la. Ei hnung tieng, ei hma tieng, a mu sep chi, an mi brush khawm ni raw se. Samak lam lawn Lalram thuruk thaw ngei ta. Huoi takin chung tieng i nei ta. Stephen khawmin van tieng a en tlat a. An thilthaw ngaidam rawh tiin Pathien kuoma ngaidam a ngen pek a ni kha. Stephen khan, aw, a dengtuhai tieng kha a en naw reng reng chu ning a. Eini chu nin la, ehe, tuta mi dengtu hi a lung a va lien de. Tuta mi dengtu hi a chin deu bak a. Tuta mi hi ral kha tang thawn ti, hi vel. A lung tieng kha sui zui hi ei ching a ni, aw, eini chu. Khanghai kha chu lo sui zui da ro, Lalpa ropuina, Lalpa ngaituo ding a nih. Hallelujah. Lalpa na ngaituo ding a nih khanghai kha chu. Lalpa i ngaituo ding lo ngaituo lo ka ṭul chuong nawh. Eini chun a lung tieng sui zui lovin chung tieng i nei ta. Pa, ngaidam rawh, an thilthaw an hriet naw nih. Pathien ropui raw se. Chuleiin chun hi khawvel harsatna rinumna ei tuok chang khawmin sel takin sukchang rawn lovin Lalpa sin ṭhahnemngai takin thaw ngei tiu. Ei inrim nei Lalpa tlawn naw nih. Eini chu ei in ei la tlung naw nih ti hre tlat ei tiu. Tlangvalhai chu ṭhalai an ring ei ta, fiemthu thiem deu to ṭawk ṭawk a, action a, ṭawng ṭhak lo a fiemthu la. Charlie Chaplin, ei hriet maw? Point pali a hril a ṭha ka ti chu, a Pathien thu bek a ni naw, point pahni char la zuk hril ka ti. A point pakhatna chu nengin a ti ni. Khawvela hin kum hlun ding reng reng iengkhawm a um nawh, ang ti phawt a nih. Khawvela hin iengkhawm kum hlun ding a um naw a, chu lei tak chun i harsatna le i lungngaina khawm kha kum hlun chuong naw nih. A ṭha ka va ti deu. I beidongna khawm kum hlun naw nih. Chun a point pahnina ang hril nawk chu, ruo sur hnuoia hin ruo do ka nuom a, amiruokchu ka lungngaina mitthli hi tu khawma an mi hmu pek ngai nawh, an mi hriet nawh a ti nih. A umzie chu zuk hril ei tih. Ruo hnuoia ei um chun ruo mal lei khan mitthli kha an hriet hran naw ni chu. Chu lei khu chun tu khawmin ka mitthli tlak lungngaina hi an hmu thei ngai naw a nih a ti nih. Nang khawm unau, i pansak i pantlanghai khawmin an lo hriet pek naw che thei che nih. I rawngbawlpuihai khawmin an lo hriet pek naw thei che nih. Chuong ang khawpa harsatna ruok chu i lo palel thei a nih. Amiruokchu lungngai naw ro. In lungngaina chu lawmin inchang a tih a ti tlat lei khan, ei lungngaina hi lawmin inchang ding a nih. Lal Isu hming leia ṭapna i lo tuok chun Lal Isu hming leia i ṭapna kha lawmnain a thleng ding tina a nih. Pathien ropui raw se. Ana, missionary pakhat Africa rama kum 14 rawng a bawl a. A rawngbawl lai khan a hung kir ta ding khan a, chawla hung kir ding kha a phur khawp el a. Selfa rama kum 14 veng vawng rawngbawl khan a. A hung kir kha, a lungril inhawi deu khan a hung a, New York lawng chawlna tieng a hung a, lawnga chun a hung pat, a hung lut ta a. A hung pei a, a lungrila a lo hisap dan chun, mi ka sunghan mi lo tuok an ta, mi lo chibai an ta, ka rawngbawlpuihan mi lo hmuok an ta, lawng chawlna tiin beisei takin a hung pei a. Ana chu kha lawng chawlna a hung phak khan, a lawng kha a chawl khan mipui an suok hup hup a, ana chu an chan reng reng, a sung le kuohai pakhat khawm an hmel a hmu ta nawh. A ruol ṭhahai khawm an hmel a hmu ta nawh. A lungngai ṭan ta. Chibai dinga a lo ringhai khawma chibai sem pakhat khawm an um ta nawh. Ama tienga chibai ding pakhat khawm an hung ta nawh a. Chu ni lo chun mipui tam tak el khan a le tieng khan an pan hum hum a, lawng captain kha ko a, "Captain, an le hi mipuihai hi ieng thawa hung am an na?" a ti a. Ama chun, "I chuongna lawnga khu hin president a hung chuong ve a, chu president pa chibai buk dinga hung an nih ti," a ti a. Chu chun chu chu lung a awi ta naw ma kha. Pathien kuoma khan a bag kha iengin a khai a, a fe pei a, a ding ṭha ṭhuon tawp a, van tieng a ban a phar a, Pathien hmaa chun a nawr thusim an zawt ta a. "Lalpa, i hming leiin Africa Selfa rama kum 14 lai zet i rawng ka bawl a, harsatna le rinumna chi tinreng i min tuortir a. Amiruokchu ka in tieng ka hung chawl a, ka ta dinga mi chibai ding le mi lo welcome ding le mi chibai ding pakhat khawm ka hmu naw la, ka lung a awi ta naw nih," a ti ta a, a chir ta nih. Chu lai chun Pathienin chu missionary chu a hung dawn ta. "Morrison, Morrison, i lungngaiin i ṭap a ni maw? I mitthli a tla a ni maw? Nang chu i in i la tlung lem," a hung ti pek ta a. "Nang chu i in i la tlung lem. I in i tlung ve phat phat le vantirko a tam a tam tiem seng lovin an lo chibai ding che. Van mi tiem seng lo han an lo welcome ding che naw. Vawisunin i in i la tlung naw. Eini khawm ei in ei la tlung naw chu ni. Chuleiin chun hieng lai hmun hi ei ropuina ding a ni naw a. Chuleiin chun iengkima khawm ni raw se unauhai. In lungngaina chu lawmin in chang a ta, in lawmna tu khawmin la pek naw ni hai cheu a ti. Hi thumal hi chel tlat ei tiu aw. Chungtienga siemtharna famkim ei chang ding hi thlir tlat ei ta. Hi khawvel rinumna tam tak kara khawmin sel takin Lalpa sin ṭhahnemngai taka thaw rawpa umin ei inrimna chu Lalpan an tlawntir naw ding a nih ti hre zing chungin Lal Isu hnung zui ei tiu. Pathienin a thutak mal mi sawm pek raw se. Pathien kuoma ṭawngṭaina.